Antes termina este mes de enero, el gobierno local ya promete que el daría el lote para donde construir el nuevo edificio del Zamboanga City Jail. A según con el OIC Warden del Zamboanga City Jail, Jail Chief Inspector Irvin Díaz, este ya anunció el alcalde después el Junta del Peace and Order Council ayer na City Hall. Base en agreement, el Local Government Unit amo el quien busca lote, mientras el BJMP amo el quien dale fondo para la construcción del facilidad. The mayor immediately inform us that by the end of this month, we will be provided the lot, no? So, very alegre kita kay pwede kita man transfer hopefully this year, right? No? El atong jail. Tamira el gobierno el un lote local na Barangay Pasobolong, donde puede transferir con el Zamboanga City Jail. Según con Díaz, ta necesita 6.6 hectáreas de lote el City Jail para donde construir facilidad. Más de 194 millones de pesos, el ya aloca fondo el Bureau of Jail Management and Penology o BJMP que el dale este mes por medio del Department of Budget and Management o DBM. Después, según firma el Deed of Donation del lote, él empieza ya con la construcción del nuevo facilidad del City Jail. Primarily, there will be a 23 Type A building, no? In which it will accommodate 5,000 inmates. And hopefully, no, I'm sure there will be an area for recreation, infirmary, as a visiting area, livelihood area, the gardening area, the Amon admin building, the operation building, the barracks of the personnel. So, tamira yo, pwede kita po niya alya, todo ya talya na adentro. El nuevo facilidad del City Jail hindi lang serví como un preso, sino un centro de rehabilitación para na mga preso. Na records del Zamboanga City Jail, actualmente alcanza na 2.280 al población del mga preso. El momento cabal construcción del nuevo facilidad, el termina ya el problema de congestion que por cuantos años ya te experiencia mga inmates adentro del preso. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.